Хӳтӗлевҫӗ, атте, кил хуҫи. Ку тата ытти тивӗҫе пурнӑҫлакансем – арҫынсем. 21-мӗш ӗмӗрти арсен паха енӗсем, вӗсен мухтавлӑ ӗҫӗсем ҫинчен паян республикӑри шкулсенче пӗлтерӗшлӗ калаҫу урокра сӑмах пуҫарчӗҫ. Ӑна ҫывхарса килекен ашшӗ кунне халалларӗҫ. Кӑҫал вӑл юпа уйӑхӗн 16-мӗшне лекет. Ялхи пекех вӗренӳ сехечӗсене сумлӑ хӑнасемпе общество хастарӗсем ертсе пычӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем яланах эрне пуҫламӑшне чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Тунтикунсерен кӑсӑклӑ темӑпа чуна уҫса калаҫасси, пӗр-пӗрин шухӑшне пӗлесси, сумлӑ хӑнасем паракан ҫӗнӗ пӗлӗве ӑша хывасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче урока Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Шупашкар хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Елена Сахарова ертсе пычӗҫ. Калаҫӑва дискусси мелӗпе йӗркелерӗҫ. Вӗсем арҫын сӑнарӗн паха енӗсене Александр Пушкинӑн «Капитанская дочка» повеҫӗнчи тӗслӗхсемпе тишкерчӗҫ. Кун пек уроксем ачасен воспитанинче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак уроксенче эпир ачасене хамӑр ҫӗршыври паллӑ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаратпӑр. Ку уроксем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ, вӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулма вӗрентеҫҫӗ. Мӗн авалтанпа арҫын ҫемье тӗрекӗ те хӳтӗлевӗ шутланнӑ. Вӑл кил-йыша тӑрантаракан кӑна мар, хӑйӗн ачисемшӗн пурнӑҫ тӗслӗхӗ те. Ҫакна урокра тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ. Кун пек уроксем ачасем валли питӗ кирлӗ. Вӗсем ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 30-мӗш шкулта вара пӗлтерӗшлӗ калаҫӑва Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева ертсе пычӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ашшӗ кунӗ ҫинчен ҫеҫ мар, арҫыннӑн ҫемьери пӗлтерӗшӗ, унӑн вырӑнӗ пирки те пӗлмелле, палӑртрӗ вӑл. Кил-йышри йӑла-йӗркесемпе уявсене ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма, вӗсен пуянлӑхне упрама ҫамрӑксене шкултанах вӗрентме пӗлтерӗшлӗ калаҫу-уроксем пулӑшсах пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.